Nii nagu igaüks meist vaatab tagasi oma lõppevale aastale, nii teeme ka meie. Mida tugevamalt on naised, seda nõrgemad on mehed. Kas koduste tööde tegemine oma perekonna eest on teenija? Aga kas mees on siis nagu hotellis või ma küsin niimoodi? Ja lõppude lõpuks, mis kasu on mehest, kas mind kardab? Kus ma ütlen praegu naine kaadab televiisorit, et ma olen talle valetanud või jeerutanud? Igal reedel kell 20.05 Eesti Televisioonis.